Une paillote au Paraguay, où j'attendrai dans un hamac celle qui vient bien toute seule, celle qui vient bien toute seule. Un bœuf gris passerait la tête et ruminerait devant moi. J'aurais tout le temps de le voir, j'aurais tout le temps de le voir. Un chien entrerait assoiffé et courant à mon pot-à-eau, il y boirait, boirait, boirait. Il y boirait, boirait, boirait. Enfin il me regarderait et de sa langue rouge et claire des gouttes tomberaient à terre, des gouttes tomberaient à terre. Les oiseaux couperaient le jour de la porte de leur vol vif, et pas un homme, pas un homme, je serais moi-même évasif. Une paillote au Paraguay, où j'attendrai dans un hamac celle qui vient bien toute seule, celle qui vient bien toute seule. T'accuses de crimes que tu n'as pas commis, tu tourmentes les chaînes de ton cœur mal soumis, tu cherches qui pourrait te servir de bourreau, et ton meilleur ami a le regard qu'il faut. Je ne vais pas toujours seul au fond de moi-même, et j'entraîne avec moi plus d'un être vivant. Ceux qui seront entrés dans mes froides cavernes, sont-ils sûrs d'en sortir même pour un moment?
Il fait à Djibouti si chaud, si métallique, âpre, inhumain, qu'on planta des palmiers de zin, les autres mourant aussitôt. Quand on s'assied sous la ferraille, crissant au souffle du désert, et le vous tombe de la limaille, bientôt vous en êtes couvert. Il fait à Djibouti si chaud, si métallique, âpre, inhumain, qu'on planta des palmiers de zin, les autres mourant aussitôt. Mais vous possédez l'avantage, sous la palme au fracas de train, d'imaginer d'autres voyages qui vous mènent beaucoup plus loin. Encore frissonnant sous la peau des ténèbres, tous les matins je dois recomposer un homme. Avec tout ce mélange de mes jours précédents et le peu qui me reste de mes jours à venir, me voici tout entier. Je vais vers la fenêtre. Lumière de ce jour, je viens du fond des temps, respecte avec douceur mes minutes obscures. Épargne encore un peu ce que j'ai de nocturne, d'étoilé en dedans et de prêt à mourir. Sous le soleil montant, qui ne sait que grandir. Encore frissonnant sous la peau des ténèbres, tous les matins je dois recomposer un homme. Avec tout ce mélange de mes jours précédents et le peu qui me reste de mes jours à venir, me voici tout entier. Je vais vers la fenêtre. Je bats comme des cartes, malgré moi des visages, et tous ils me sont chers, parfois l'un tombe à terre. Et j'ai beau le chercher, la carte a disparu, je n'en sais rien de plus, c'était un beau visage. Pourtant je l'aimais bien, je bats les autres cartes, l'inquiet de ma chambre, je veux dire mon cœur continue à brûler, mais non pour cette carte qu'une autre a remplacée, c'est un nouveau visage. Le jeu reste complet, mais toujours mutilé, c'est tout ce que je sais, nul n'en sait davantage. Je bats comme des cartes, malgré moi des visages, et tous ils me sont chers, parfois l'un tombe à terre. Ne touchez pas l'épaule,
du cavalier qui passe, il se retournerait et ce serait la nuit. Une nuit sans étoiles, sans courbe ni nuage, alors que deviendrait tout ce qui fait le ciel? La lune et son passage et le bruit du soleil, il vous faudrait attendre qu'un second cavalier, aussi puissant que l'autre, consentit à passer. Ne touchez pas l'épaule du cavalier qui passe. Je me souviens de cette paille qu'un tendre jour m'avait cédée, un cheval âpre et décidé qui s'en allait les yeux bandés faire hommage de ses entrailles. La lampe rêvait tout haut quelle était l'obscurité et répandait alentour des ténèbres nuancées. Le papier se brunissait sous son regard apaisé. Les murs veillaient assourdis, l'intimité sans limite. S'il vous arrivait d'ouvrir des livres sur des rayons, voilà qu'ils apparaissaient avec leurs textes changés. Et l'on voyait çà et là luire des mots chuchotants. Vous déceliez votre nom en désarroi dans le texte. Et cependant que tombait une petite pluie d'ombre, métamorphosant les mots sous un acide inconnu. Un dormeur rêvait tout bas, près de sa lampe allumée. Un dormeur rêvait tout bas, près de sa lampe allumée. S'ouvre la porte entre une biche, mais cela se passe très loin. N'approchons pas de ce terrain, évitons un sol évasif. C'est la ville des animaux, ici les humains n'entrent guère. Griffes de tigre, soie de porc, brillent dans l'ombre, délibèrent. N'essayons pas d'y pénétrer, nous qui cachons plus d'une bête, poissons, iguanes, éperviers, qui voudraient tous montrer la tête.
nous en sortirions en traînant un air tigré, une nageoire, ou la trompe d'un éléphant qui nous demanderait à boire. Notre âme nous serait ravie, et la douceur de notre corps, il faudrait toute notre vie pleurer en nous un homme mort. S'ouvre la porte entre une biche, mais cela se passe très loin. N'approchons pas de ce terrain, évitons un sol évasif. La mort vient de dérober un long miroir à la vie, une poignée de cerises où titube du soleil. Ses yeux brillent dans leur bleu et ses mains dans leur blancheur. En lui bat une âme heureuse et rapide comme un cœur. Il regarde dans la glace rougir 1000 cerisiers et des oiseaux picorés que nulle pierre ne chasse. Il se voit monter aux arbres, s'étonne que les oiseaux dans ses mains se laissent prendre pour y mourir aussitôt. La mort vient de dérober un long miroir à la vie, une poignée de cerises où titube du soleil. Ses yeux brillent dans leur bleu et ses mains dans leur blancheur. En lui bat une âme heureuse et rapide comme un cœur. À force de mourir et de n'en dire rien, vous aviez fait un jour jaillir sans y songer un grand pommier en fleurs au milieu de l'hiver, et des oiseaux gardaient de leurs becs inconnus l'arbre non saisonnier comme en plein mois de mai, comme en plein mois de mai. Et des enfants joyeux de soleil et de brume faisaient la ronde autour à vivre résolus. Ils étaient les témoins de sa vitalité et l'arbre de donner ses fruits sans en souffrir, comme un arbre ordinaire, comme en plein mois de mai, mais sous un ciel de neige. À force de mourir et de n'en dire rien, vous aviez fait un jour jaillir sans y songer un grand pommier en fleurs au milieu de l'hiver, et son humilité se voyait de tout près. Oui, craintive souvent, vous vous en approchiez. Un grand pommier en fleurs au milieu de l'hiver. Au milieu de l'hiver. On voyait le sillage et nullement la barque, parce que le bonheur avait passé par là. Ils s'étaient regardés dans le fond de leurs yeux, apercevant enfin la clairière attendue. Où couraient de grands cerfs dans toute leur franchise. Les chasseurs n'entraient pas dans ce pays sans larmes. Ce fut le lendemain, après une nuit froide, qu'on reconnut en eux des noyés par amour. Mais ce que l'on pouvait prendre pour leur douleur nous faisait signe à tous de ne pas croire en elles. Un peu de leur voilure errait encore en l'air, toute seule prenant le vent pour son plaisir. Loin de la barque et des rames, à la
dérive. Sur la route, une charrette, dans la charrette, un enfant qui ne veut baisser la tête sous des chaos surprenants. La violence de la route chasse l'attelage au loin, d'où la terre n'est que boule dans le grand ciel incertain. Ne parlez pas, c'est ici qu'on égorge le soleil. 12 bouchées sont en ligne, 12 coûte l'appareil. Ici l'on saigne la lune pour lui donner sa pâleur. L'on travaille sur l'enclume du tonnerre et de l'horreur. Enfant, cache ton visage, car tu cours de grands dangers. Ne vois-tu pas, étranger, que j'ai un bon attelage? Garçons des autres planètes, n'oubliez pas cet enfant dont nous sommes sans nouvelles depuis déjà très longtemps. Il vous naît un poisson qui se met à tourner tout de suite au plus noir d'une lampe profonde. Il vous naît une étoile au-dessus de la tête. Elle voudrait chanter, mais ne peut faire mieux que ces sœurs de la nuit, les étoiles muettes. Il vous naît un oiseau dans la force de l'âge, en plein vol et cachant votre histoire en son cœur, puisqu'il n'a que son cri d'oiseau pour la montrer. Il vole sur les bois, se choisit une branche, et s'y pose, on dirait qu'elle est comme les autres. Où court-il ainsi, ces lièvres, ces belettes? Il n'est pas de chasseur encore dans la contrée, et quelle peur les hante et les fait se hâter. L'écureuil qui devient feuille et bois dans sa fuite, la biche et le chevreuil soudain déconcertés. Il vous naît un ami, et voilà qu'il vous cherche. Il ne connaîtra pas votre nom, ni vos yeux, mais il faudra qu'il soit touché comme les autres, et loge dans son cœur d'étranges battements, qui lui viennent de jours qu'il n'aura pas vécu. Et vous, que faites-vous au visage troublé par ces brusques passants, ces bêtes, ces oiseaux? Vous qui vous demandez, vous toujours sans nouvelles, si je croise jamais un des amis lointains, au mal que je lui fis, vais-je le reconnaître? Pardon pour vous, pardon pour eux, pour le silence et les mots inconsidérés, pour les phrases venant de lèvres inconnues, qui vous touchent de loin comme balles perdues. Et pardon pour les fronts qui semblent oublieux. Quand les chevaux du temps s'arrêtent à ma porte, j'hésite un peu toujours à les regarder boire, puisque c'est de mon sang qu'ils étanchent leur soif, puisque c'est de mon sang qu'ils étanchent leur soif, tandis que leurs longs traits m'emplissent de faiblesse. Ils tournent vers ma face un œil reconnaissant, et me laissent si las, si seul et décevant, qu'une nuit passagère envahit mes paupières, et qu'il me faut soudain refaire en moi des forces, pour qu'un jour où viendrait l'attelage assoiffé, je puisse encore vivre et les désaltérer,
je puisse encore vivre et les désaltérer. Quand les chevaux du temps s'arrêtent à ma porte, j'hésite un peu toujours à les regarder boire, puisque c'est de mon sang qu'ils étanchent leur soif, puisque c'est de mon sang qu'ils étanchent leur soif. Mon âme donne sur la cour, où quelques canaris pépient. Une bonne dans l'ombre pie repasse ses vieilles amours. Le lait du petit jour qu'on monte propose une âme et de l'espoir aux anneaux de l'escalier noir où teintent ses promesses promptes. Ce sont les bruits clairs du matin, le jour nouveau qui me visite, et ni moins vite ni plus vite, les pas serviles du destin. Ce sont mes jambes de 30 ans qui filent vers la quarantaine, sans que ni l'amour ni la haine ne les arrêtent un instant. Je retrouve à la même place mes eaux d'hier et d'aujourd'hui, parmi la chair vive et sa nuit, mon cœur m'encombre et me grimace. Ce sont les bruits clairs du matin, le jour nouveau qui me visite, et ni moins vite ni plus vite, les pas serviles du destin. Mon âme donne sur la cour, où quelques canaris pépient, une bonne dans l'ombre pie repasse ses vieilles amours. Ce cheval qui tourne à la tête vit ce que nul n'a jamais vu. Puis il continua de paître à l'ombre des eucalyptus. Ce n'était ni homme ni arbre, ce n'était pas une jument, ni même un souvenir de vent qui s'exerçait sur du feuillage. C'était ce qu'un autre cheval, 20 000 siècles avant lui, ayant soudain tourné la tête, aperçut à cette heure-ci. Et ce que nul ne reverra, homme, cheval, poisson, insecte, jusqu'à ce que le sol ne soit que le reste d'une statue. Sans bras, sans jambes et sans tête. Ce cheval qui tourne à la tête vit ce que nul n'a jamais vu. Le soleil sur Vénus se lève, sur la planète un petit bruit. Est-ce une barque qui traverse, sans rameur un lac endormi? Est-ce un souvenir de la terre, venu gauchement jusqu'ici? Une fleur tournant sur sa tige, son visage vers la lumière. Au milieu d'un nuage, au-dessus de la mer, un visage de femme regarde l'étendue, et les oiseaux poissons fréquentant ces parages
Plein ciel, plein ciel, plein ciel, porte l'écume au nu. Je connais cette femme, où l'ai-je déjà vue? Les chiens du ciel aboient dans un lointain sans terre. Ce sont bêtes sans chair qui ne connaissent pas cette dame étrangère et donnent de la voix. Plein ciel, plein ciel, plein ciel, avec leur âme austère. Elle a des yeux si noirs que je les cherche en moi. Silence tout à coup, visage dans les mains, vont les sphères célestes qui retiennent leur souffle pour que ce chant modeste se fraye comme il faut. Plein ciel, plein ciel, plein ciel, son chemin jusqu'en haut. Et voici qu'elle a pris sa tête entre ses mains. Je connais cette femme, où l'ai-je déjà vue? Elle a des yeux si noirs que je les cherche en moi. Elle a des yeux si noirs que je les cherche en moi. Parmi les oiseaux et les lunes qui hantent le dessous des mers et qu'on devine à la surface aux folles phases de l'écume, parmi l'aveugle témoignage et les sillages sous-marins des 1000 poissons sans visage qui cachent en eux leur chemin, le noyé cherche la chanson où s'était formé son jeune âge, écoute en vain les coquillages et les féchoirs au sombre fond. Les poissons des profondeurs qui n'ont d'yeux ni de paupières inventèrent la lumière pour les besoins de leur cœur. Ils en mandent une bulle, loin des jours et des années, vers la surface où circule l'océane destiné. Un navire coule à pic, houle dans les cheminées, et la coque déchirée laisse la chaudière à vif. Dans le fond d'une cabine, une lanterne enfumée frappe le hublot fermé sur les poissons de la nuit.